Mbola tsara olo jiaby. Magnano mbola tsara ny malagasy rehetra. Ny agny an-tanindrazana sy ny ivelany dia ataoko mbola tsara aby. Anganeo tsaratsara daholo ny olo jiaby. Ka niany tsy ataoko lava koragny fa atao hoe drakidraky ninam-potaka zegny tonga dia vavany. Voalohany malao itsanganako eto za niany agnano fisaoragna. Fisaoragna avy amin'ny fo. Ny malagasy indrindrandrindra ny vahoaka ny Toliara manontolo. Tegna ataoko fisaoragna satria nareo no malagasy tegna tia tanindrazana amin'ny malagasy rehetra amin'izao fotoagna zao. Ka ataoko fisaoragna andre ary ny antony agnanaovako fisaoragna amin'andre. Rehefa nanomboka ny fitandrahana fasimenty tany amin'andre i base Toliara dia tsy nagneky kokoa endy tsy nagneky andre ary nagnano haigny tsy hoaigny ao ny sasany namony haigny narara ny sasany naratra fa nino lera niseho dia tsy nagneky andre ary tsy nagneky hatramin'ny farany noho ny fitiavana andre ny tanindrazana. Zegny ny antony tsy nampagneky voalohany ka isaorako be dia be nareo jiaby vahoaka ny Toliara satria nareo no malagasy mbola tia tanindrazana ary tia mariny tia am'fo amin'izao fotoagna ikoragako zao. Fa ankoatran'izegny za tsy dia mahay loatra. Ka alefako amin'izay ty tantara ty. Raha toa ka tegna tia tanindrazana ny vahoaka malagasy rehetra indrindrandrindra eto za mitodiky amin'ny vahoaka ny Sava manontolo. Ny Voemara, ny Andapa, ny Antalamy, Sambava eto. Tandrignesin'andre koragna ty koragna marigny izy koa nare havako aby tegna malagasy tia tanindrazana. Allo zalahy mitandregny tsara be koragna naha tia ave sambia mandiniky. Fa tanindrazana zegny ho an'ny rehetra tsy ho an'olo araiky. Ino ma antony volaniko zegny ny any ty? Satria amin'ny andro za mikoragna mitsangana eto amin'andre io dia efa manomboko ny fitrandrahana fasimenty agny amintsika agny amin'ny Sava. Manomboko avy fagnambagna mandeha Voemara. Dikan'izegny avy fagnambagna izy mandeha ny tuyau jiaby mitsakatsaka mamaka anivonivon'ny tanàgnan'ny Voemara io mandeha mitrandraka fasimenty. Ka ny raha tiako volagniny zegny izy koa atsika mbo tia tanindrazana mbo tokony nangala modely ndregny vahoaka ny Toliara regny. Izy koa tia tanindrazana ho za ho fatatsika jiaby tia aminaretana. Aloha tantaraiko anareo tsikelikely ino ny maharatsy ny ty fitrandrahana fasimenty ty. Izy ke i manomboky fagnambagna ho za mandeha mandika Voemara mamaky ilay tanàgna anivonivo mandeha izy. Tegna lay tsy tuyau i zegny no mamaky fa lay tanàgna no angadigny atao lavaka be arategny zegny ny tanàgna andeha angalagna io fasimenty io avy fagnambagna mandika mamaky anivonivon'ny tanàgnan'ny Voemara. Oka ho fantatra atsika jiaby indrindra ho an'ilay Voemara amin'izao fotoagna zao. Izy igny zegny izy ke fa tsy base Toliara fa base Sava. Zegny ny azo ataontsika azy. Avake koa mandeha koa ny sasany avy agny Lavatsiraka, Sambava. Mandeha mamakivaky Bemaneviky. Agny koa ny Ambatojoby. Ho faty zegny ny tanàgna jiaby satria angadigny aby jiaby igny andeha hitrandrahana io fasimenty. Antanambon'ny Daodo jiaby igny aratra aby ny tanàgna andeha angalana fasimenty. Ampandrozonina Sambava ary mandeha jusqu'à Antalaha. Zegny raha ho isy aby amintsika vahoaka ny Sava. Ka eto zegny zaha mitsangana
mampilaza amitsika rehetra vahoakany sava manontolo. Izy koa tia tanindrazana mba mitsefa zalafa tsy possible ary tsy adalagna ny vahoakany toyara velively no nampietsika zare hatrizay iny. Fa misy dikany. Voalohany ny fitiavana tanindrazana, roboka ny tanàna ary mitondra aretigny izy. Mitondra aretigny. Hémonazy indesiny izy, radioactif indesiny izy. Ary maro koa zegny tsy mahay hoe ino aretigny zegny. Maro ny mivolagna hoe raha mibodaboda fô iana. Si, c'est possible. Vous allez voir. Après quelques mois, au moins 1 an, anombohanjare magnano base tous les arfitandragna fasciment io sable noir io. Il y a beaucoup de maladies, il y a beaucoup de morts. Voalohany, reo mpiasa agnatin'io, izy koa tsy manana kiraro na hoe chaussure de sécurité, farany hela taogno araiky de lenjare maty aby zare. Le miasa amin'ijy aby. Ka miangavy za. Miangavy amitsika vahoaka rehetra ny sava manontolo. Mampalahelo zalahy e. Izy koa mbo tia tanindrazana atsika. Mba mitsefa izy là i Madagascar, c'est à nous tous les Malagasy, c'est pas à 1 ou 2, 3 personnes. Dikan'izay atsika jiaby no afaka miaro ny pays-ntsika. Fa tsy olo araiky. Ka za miangavy. Miangavy za viavy, za reny. Ary za ravavy, za zandry. Ary misy zoky kondre, misy ray aman-dreniky andre. Fa mahareny zaha, itsangana aketo, comme d'habitude. Zaha reny zaha, mangataka, miangavy, ary magnanatra, ary mivolagna le raha hitako tsy mety. Efa hitako tsy mety raha zao no matonga zaha mivolagna eto. Ela fogna nisiany izy fa, izy ke i tonga amitsika eky. Ka l'heure zao, c'est l'heure. On n'attend pas. Mitsefa vahoaka. Indrindra ho anareo zay vehivavy. Atsika vehivavy no manampitiavana. Atsika vehivavy no afaka mandeha mivolagna vadintsika. Afaka mandeha mivolagna le copaintsika. Mba handeha hietsika. Satria tsika viavy no la clé ny la boutique ka volagna vadintsika, volagna nadahintsika, volagna sipantsika, mandeha manohitra io raha jiaby. Mba hazahoantsika fahasalamagna feno fa izy koa tafiditra, ambelana andre tafiditra, tsy hietsika. Atsika zalahy ho foaty ary tegna ho foaty. Zahava fô rehefa mitohy izy ke io, dia ny loko jiaby ao agnatin'ny ranomasina io ho foaty. Ho foaty ny loko jiaby agnatin'ny ranomasina. Ary koa ny ologno jiaby mihinagna i loko avy agnatin'ny ranomasina koa, ho foaty azo aretigna azo cancer. Zegny raha ho voatsika aby. Ary mbola misy problème raiky koa en plus ny lehilahy. Efa problème raha jiaby zegny ny viavy amindala amin'ny zaza, efa avoany aretigny aby zegny fa ny lalahy koa mbola misy surplus. I badoda i koa nagnanigny talova, takitra izy badoda i magnanigny. Dikan'izegny vita koa nandre vita dunia. Eritrereita fô andre lalahy badoda koa fa nagnanigny, mandraky izay. Maro be amin'andre lalahy mivolagna sitrasitra ny maty zalahy ka raha zay badoda tsy velogno. Dikan'izegny grave, tegna grave. Grave raha ty fa mitsefa vahoaka. Mitsefa. Ny raha tsara ho fantatra ny vahoaka ny savana izao e. I raha tio, raha efa tokony ary voatohitra inga le pointe députentsika i. Tokony voatohiny izy fa zare mihitsy no magneky voalohany sy babany fampandrosoagna. Amin'abika zegny tsy dia babany fampandrosoagna loatra fa babany fahantragna. I babany fahantragna ndraiky le pointe saondrano vavanare regny, zare i zegny efa nihinagna volan'ny fanjakagna amin'ny raha i. Ka ninino raha miseho akeo, zare efa tsy andeha hanohitra izy. Ary maire no magistrat de la ville, fa i maire tsy matohitra izy na hanohitra izy.
ka aleko izy manginy ka ny vahoaka ndraiky afaka mihetsika karaha ny vahoaka ny toliara manohitry fagna ziska izy tsy vita ke fa arakaraka atsika vahoaka koa tsy manohitry ofaty oza ofaty maty taranaka satria ny badoda jiaby fa maty agnaty patalogna akao tsy ho isy zaza ho tera akeky ary le velogna ake ofaty zegny raha oko ho fantatra atsika malagasy rehetra indrindra mba hoakany sava ka mitsefa diany zao aloha ietsika mba hanohitra io base toliara io fa base toliara base sava fa tsy possible atsika agneky raha karaha io raha raiky fa boka ambarako andre atsika indrindra atsika côtier atsika sava atsika baka ny ologno za tsy mivolagna hoe atsika tsy mandiniky fa atsika hitako tietia raha antony zao te za fa nivolagna fô nivolagna za rambo tao voalohany zao za la ny olo tokony fidigny fa ijotso vidiny lavany eo za na miako andre détail za hagna avy tamitsika sava edy indrindra sambava ny vato-tegna naro na halany filoha azo ovy ny tegna mijala amizao fotoagna zao mba hiasanao edy andrema mba mitsilika izy kena antifasany raha mamono lasiteky ofoatiny vahoaka ofoatiny laoko agnaty ranomasina le mihinagna laoko aby io ofoaty ary mbola ofoaty koa ny volontsika ofoaty ny lavany ofoaty ny soavany zegny raha ofoaty sindry miaraky badoda raha jiaby maty sindry dikan'zegny efa faharandro tsikelikely za tsy mpaminany avako aby fa matetiky za zay mivolagna ary raha jiaby nivolaniko teto mbola tsisy tsy tanteraka ary mbola ho tanteraka aby ny sasany alevina andre ologno nanomboky tamile 30 juillet 2023 za nanomboky nitsanagna teto nagnano vidéo na voalohany makasiky ny gadra jusque ny anty le nagnaraka za fondrifondry ny raha efa niseho ofoaty ny jaly ny vahoaka malagasy o za amizike io misy olo maty tsy mihinan-kanigny ary ny raha oko ho fantatra atsika tsy hanampotoagna o za na oviagna ny filoha mery ny hova ho tiatsika côtier zegny efa oka ho haintsika le izy potseka ataoko direct beky mazava amin'andre jiaby satria izy aolakolako magnan'igny nefa zegny raha tiako volagny tsy hainandraiky aloha izy potsehiky aloha fa miako ohatra raiky andre malo ohatra voalohany naronaro olo natin'ny poizigny tao Antananarivo tamin'ny intoxication alimentaire pardon naronaro izy ny firy naty Antananarivo nisy naty Antananarivo nisy naty Tamatavy nisy Tamazenga nisy tam sisiny sasantsasany misy tsy azoko ono ary azonandre ologno aby zegny fa ino ma raha nataony filohampirenena monsieur le président après zare tao afovoan-tany fa no namiany vola lafa min'le nanagna naty nahazo vola tamin'ny filohampirenena fa ile lafa miny jiaby nanagna naty tamin'ny sisiny tany mba azovy nahazo vola mba mitsangana edy magnanaova vidéo maray ary alifasa aminah mba eziko aso atra niany ty za mbola tsy naregny raha magnanjagny mbo ampiasaigny ny saigny tieza mariny ve iolo ty sa tsy tieza mariny maro raha hita tsy mitovy ny fitantanagna ny merigna ao afovoan-tany sy ny côtier tompoko tianandre na tsy tianandre fa zay izy c'est la vérité ça vous plaît ou ça vous plaît pas c'est la vérité ka mbo mandiniha atsika te ny vonigny tamin'ny période lavany ny vonigny farany izy io dimanjato efa nivolaniko izy igny tamin'ny 2024 iroro lavany ijala atsika izy ke afaka izy ke mbola tsy ampy ny fijaliagna ny vahoaka malagasy ampiditry koa fitrindragna fasimenty eto eky zalahy atsika raha volaniko ke zegny tsisy sangetika ary andre koa hitavandra i babany fampahoriagna ndraiky le pointe saondrano vavany arery maka koa fô tsisy raha iasanjare loa satria na be kibonjare io efa vola avy tamin'ny fanjakagna fa zahoan-dalagna andeha hitrandragna izy tsisy raha eky iasanjare loa ary izy koa efa mipoaka tsara ny aretigna avy amin'ny fitrandragna fasimenty
Zareo Bernandre doko koa nda iegny rivotro tsy manjary. Zareo efa milibaliba mandeha ao ny sasany mandeha milibaliba agnambony tilikambo amin'ny meuble lavabe agny en Chine akagny. Agny izy be boky no mampitera vahoaka mihinagna volam-bahoaka agnambony meuble be agny. Ao ny sasany mandeha milefa tsy idoko ake zareo. Tsy andeha ihinagny poison i zareo fa atsika vahoaka no matiny. Izy koa efa maty atsika miamo aretiny zareo fa mipahy zareo milefa. Zareo Bernandre ntotrake atsika fa foatiny. Ka mbo mandini avako aby tsy tiako magnano koragna mialakolaka fa izy koa olo mbo manan-tsaigny mahay mandiniky atro zay ka nisiany ny filoha meriny atsika victime malalandava alevanandreo ono zay. Atsika misisintany. Ao ny sasany magnasara bogos ino bogos no zay raha fa matetika volaniky. Tsy bogos no fo ambilafa manantompy. Ary bogos zay tsisy dikany. Fa ny asa vita no ifampitsaragna. Fa ino ma ny asa vita? Mba mandinia. Mba mandinia atsika. Mba mandinia ry vahoaka malagasy. Mba asehoe amin'izay ny fomba aboahanandre amin'ny vahoaka manontolo monde entier hoe zahay vahoaka ny Savao, zahay vahoaka tia tanindrazana, zahay miaro ny ariagnanay, zahay miaro ny taninay. Mba aboaha izy koa tegna tia tanindrazana mariny ny vahoaka ny Savao. Fa izy ndray koa tegna tsy tia tanindrazana, koa fa samy miaigny ngaminagna fatina koa fa kami aretiny. Fa izy ndray koa avy. Coucou, salut, comment vas-tu? Oui, tu ne comprends pas, oui. Désolé. En fait, je fais une vidéo particulièrement pour le peuple dans ma région parce que notre État a vendu notre terre parce qu'il y a des sables noirs, tu vois. Or que les gens, les étrangers, on peut dire l'impérialiste, qui sont venus à Madagascar, qui creusent, qui traversent la ville, plusieurs villes dans la région, qui récupèrent les sables noirs, or que les sables noirs, ils ramènent beaucoup de maladies quand on fait ça. Déjà, l'autre bout des pays de Madagascar, il y avait des Américains qui ont fait ça, mais le peuple, ils se sont battus jusqu'à ce qu'ils ont laissé tomber. Maintenant, ils sont revenus dans ma région. Alors, j'encourage et je lance une demande à le peuple malagasy dans ma région pour ne pas accepter ça. Parce que d'ici un an, on va mourir petit à petit avec le cancer, avec les maladies qu'il peut avoir avec ça. Enfin, c'est ça en fait. C'est ça le titre de ma vidéo. Et après, moi j'encourage. Je parle en tant qu'une femme, en tant qu'une mère, en tant qu'une sœur, et je supplie les peuples dans ma région pour ne pas laisser faire ça. De toute façon, je ne peux rien cacher. C'est la vérité. Alors, il faut que ça parte dans tout le monde entier. Il faut que tout le monde soit au courant. Comment ils font, comment ils gèrent notre pays. Je pense que, de toute façon, je t'appellerai, je t'enverrai un message. Mais c'est ça, en fait. C'est dur. Pour nous, les Malagasy, c'est très dur à vivre en ce moment. Vis-à-vis de l'État. Le chef d'État. Et ses compagnies. Voilà mon ami. Kazeng ni antony angatahako amitsika vahoaka malagasy rehetra indrindra ny vahoaka ny Sava. Mbo mahaiza mangalatahaka karaha le nataony Zary Aby Toliara igny no fitiavana tanindrazana. Ela zalany nivolaniko ny vahoaka ny Sava zay. Zao raha ho avy, zao raha ho avy, zao raha ho avy. Manky nefa ny Sava zay indrindra ny Sambava tegna le mbo nanagna ny maizazy karaha Toliara tsy miroro. Ary ny Sambava koa. Izy koa tsy mahay anao mitambava. Fa andre amizao fotoagna zao mahay zay mba miboaha fa fotoagna zao. Ary tsy managna fotoagna be iambesagna andeha agnanaovagna zegny fa izy koa efa tonga ny vidéo, tonga ny afatra efa mitsefa edy fa ho foaty atarotro. Ino ma raha vitany tarotro zay? Atarotro andre ho foaty. Tsy atarotro andre hetsika ho foaty. Ino dikany? Tsy mbo aleleky maty amin'ny raha misy dikany.
ka mampalahelo zaha ny vahoaka midagnaka mangigny dindery dada bety magneky zay raha atao azy ny vahoaka ny sambava ny sava ka mbo maheza mandiniky mba maheza mitady ny hoavy olo mahay raha zegny mety tsy olo nanagna diplôme tafitafa olo mahay mandiniky fiainagna anazy niany mandiniky ny amaraigny mandiniky ny afaka maraigny mandiniky ny hoavy lavitra roho igny ny olo mahay raha arantigneky fahaizagna zegny tsy nandaniagna fianaragna fia fa avakato no avieny ka mbo mandiniha tsika rehetra mba ahasoasoa fiainagna tsika izy ke efa tsy soa satria fa ao ny matiny mosary ao ny tsy mihinan-kanigny ao ny marary matimaty ao ny matiny poizigny tsisy raha pare mbola isisogna i poison amin'ny fitrandragna fasimento koa agnanakôry atsika agnanakôry vahoaka mitsefa diany zao andre koa hieritreritra ka lay fô députénay zao zare mihitsy nono andeha namatsy ireo députénandre io zaboka tsara mifidy izy eky députénandre io ndraiky i babany fampahoriagna ary za mbo agnontana amin'ny vahoaka ny sambava efa fahatelo angamba na faefatra mandany le pointa jaky zao mandana azy zao za mbo agnontany ny vahoaka ny malagasy ao asambava mba ino raha raiky raha soa vitany jaky tamin'ny vahoaka ny sambava mba volagna aminazy satria za mbola tsy nahita fa mandeha mamitakôlo fô fitahigna olo amin'ny raha raiky fitahigna olo amin'ny raha raiky fitahigna olo amin'ny raha raiky mba ino raha vitany mba volagny aminahy fa za tsy mahay ankoatra ny fitapitika isan-karazany sy lengalenga sy ny tatatata tsisy dikanao amin'ny radio mandeha mivolagn'olo na afo zalahy tihy nataony ijaky monsieur le maire zay aloka i fifidianagna maire igny tamin'ny radio tao fa tsisy raha nanjary azonandre onogno izy igny satria hainy tsara fa izy koa lanake i maire iavita raha ary navita marina ary ino koa raha vitany député amizao mba volagna aminahy députénandre ijaky ile pointe be vava be isanandro mba volagna aminahy ino raha vitany nanomboko izy député ela jiaby igny jusqu'andro niany ty je vais savoir dis-moi en 15 ans de mandat qu'est-ce qu'il a réussi de le faire du bien pour son peuple en 15 ans de mandat, dis-moi, parce que moi, je ne sais pas. Izy no namono ny vidiny lavany tegna marina raha volagninao zegny wendy zegny ndraiky vitany marina izy zegny ka raha tsy manjary satria za magnontany ino raha nanjary vitany tsisy egny mitety tany jiaby igny mandeha mavandy mandeha mamitakôry mandeha mihinagna volan'olo magnano sary andeha hitondra olo vakansy en Chine avakeo hoaniny vola mandafo lamasinambara avakeo bofo vola zegny raha nataony sinitry naharo andre bofo tamizigny zay nefa anao mitandregny vavanazy foagna efa hainao edy izy olo mpavandy ary amy lafiny araiky hitako normal nagnino ijaky tsy magnano raha amy sambava satria izy tsy olo avion izy olo avadiego ino raha iasan'ny loha amin'andre sambava ko tsisy raha iasan'ny loha fa ika ko na araiky mameno posinazy fô izy ary en plus que zegny koa izy voavy takô nangalagna izy avy tadiago tagna andeha iasa amy radio artèse mo tany nangalagna izy pandafo passage pardon amy parkage pandafo passage amy parkage zegny niasany tadiago aloha kizy andeha sambava ny olo pandafo passage amy parkage no tianandre mamotiky fiainagnandre aza la mba mifoaza fa tsisy raha pare sambava ty izy koa mbola le pointe fô ary babany fampahantragna koa mbola tsy manjary fô ko antony haiko fa tongagny ny afatra avako aby za tsy ho lava resaka tegna tsy ho lava resaka za fa tongagny ny afatra hoany zay tia tanindrazana tia fandrosoagna tia haignazy no tia namany mitsefa manomboka mare aza magneky io fitrandragna fasimento fa ho foata tsika jiaby ho foata tsikelikely ka mandiniha
État fédéral. Avake koa. Taloha tamin'ny mbola tsy endriky nisy, tsy endriky tonga ny fifidianana filoham-pirenena. Za efa nivolagna teto. Hoe ny raha tegna tsara ho za, le olo agnano État fédéral. Fitsinjaram-pahefana. Zegny raha fa nivolaniko teto. Amin'igny mbo atsika ao amin'ny faritra no mifidy olo araiky anday hitondra atsika ny faritrintsika ary izy no mahay raha amintsika koa. Izy no mahay ino raha mampandroso ny faritrintsika. Ary izy koa tsy nanjary izy afaka lantsika ke izy mifidy olo hafa atsika. Fa tsy ny olo avy agny Antananarivo akagny no andeha raha mikasiky ny lavany amintsika sambava. Ino ma raha iny mikasiky lavany zay? Tsisy raha iny mikasiky zay. Na izy kianontania anao, karakory atao mihazo fleur lavany tsy hainy aby. Karakory atao mahandro lavany manta zay tsy hainy aby. Fa atsika no mahay vokotra antsika. Ka izay ny rano nibodibodako zegny ary mbola volaniko aketo niany koa, nizy koa tiagna handroso i Madagasikara avako aby. Ny État fédéral no afaka mampandroso i Madagasikara amin'ny fomba malaky. Voalohany ny malagasy rehetra ihinan-kanana, tsy hijaly ny sakafo eky amin'ny fotoagna vitsy hely. Ilay tavela petit à petit magnaraka farake. Fa tsika zao nahaniny mampijaly atsika. Avy koa le mihinan-kaniny hely koa mbola maty ny poison koa. Hihinan-kaniny foaty. Tsy hihinan-kaniny foaty. Ça devient n'importe quoi en fait. Franchement, j'ai honte. J'ai pas honte d'être malagasy, mais j'ai honte de notre dirigeant qui commence par le chef d'État jusqu'au député. J'ai honte de vous tous. Vous ne méritez même pas rester à votre place. Il faut dégager de là. Antignaiko fô tonga ny afatra ho an'izay mahalala ary mandinia. Isaka za mandeha mivolagna raha eto, mivolagna raha ahasoa firenena ary mivolagna raha ahasoa vahoaka satria za mitsangana eto en tant que maman, en tant que reny. Magnano raha ahasoa vahoaka ary zaho zany volagno tandre mitsakaraka fogna ino raha andeha ahasoa, ino raha tsaratsara reto zanako reto en tant que za viavy, za mitsangana en tant que reny. Ka miezaka fogna papakin-doanahy mandiniky ino raha andeha ampanjary ny vahoaka, indrindra ny vahoaka ny sava. Na vahaolagna namiako mahasoa ny malagasy rehetra manontolo, ary ny vahoaka ny malagasy koa tsy mba mahay mandiniky hoe tsy manjary raha voazaha. Tegna mampalahelo. Mampalahelo. Ka janiko aketo ny koragna avako aby e. Ho an'izay manan-tsaigny, mahay mandiniky, tia firenena, mihetsiky. Ho an'izay tsy tia firenena fa contraire raha jiaby volaniko tegny, mitsefako fô eky fa ho foaty. Zegny raha fa tsy maintsy ho izy. Na tsy foaty amaregny fa ho foaty. Zike zegny ataona ndray kapokapoky anahy fô, ho hitake koa boko. Mbola za zay nivolagna igny lavany igny, ohatrino izy zao. Ary izy ke mbola itsotso fô, mbola irorogno jusque izy 500. Andeha takalo kapoaka ambara amizay kilony lavany. Ho hitana ndray keboko. Tsy zegny ny raha tiako, tsy zegny ny joroky, fa izegny ny raha ho isy afaka fotoagna fohy. Nefa zare lempihinagna volam-panjakagna maventy kibo fô. Andre igny mangotro, matatro, tsisy raha vita. Tegna mampalahelo zany ro zanako aby.